So, I think that now we can start to taste the wines. では今からですね、テイスティングの方に入っていきたいと思いますけれども、And the first wine that we will have is a Custoza. 一番最初のワインはクストーザです。So I got the occasion for the first wine to speak our approach for the white fermentation. 個々のワインのお話をする前にですね、我々の白ワインの作り方について、お話ししたいと思います。Yes, you probably had the occasion to cut an apple. 皆さんリンゴをですね、パカッと切ったことがあると思いますけれども、And you saw how fast it became brown. そして、リンゴをカットするとですね、すぐに色が変わって茶色になってしまいますよね。And this is the oxygen that works on the compound of the apple itself. これがですね、酸化という、過程になるんですけれども、And we found that oxygen working on the master is destroying the perfumes of the varietal, the grape itself. 我々は研究によってですね、このブドウの果汁が酸化するとですね、ブドウの持っている素晴らしいアロマというのを殺してしまうというふうに分かったわけです。So for this reason, we decide to harvest all the white grape by hand. ですので、このためにですね、酸化を防ぐために我々は白ワイン用のブドウはすべて手摘みで行っております。Because unfortunately the harvesting machine breaks a lot of grape. 残念ながらですね、機械を使ってしまいますと、ブドウがですね、傷ついてしまうからなんです。And all the working line for the stemmer, the crusher, and the press machine are saturated with nitrogen. そして我々のセラにある除光機やプレス機、そういったものはすべてですね、窒素で充填させて酸化をしないようにしております。So we are able to produce a must without any contact with the oxygen. 現在はですね、ですから酸化しないように、酸素と一切接しないようにしてマストをキープすることができるようになっております。Then the must which comes out from the press machine プレスマシンから出てきたマストは remains for 24-36 hours 約30時間から36時間、to clarify. 置いておきまして、そして成長させます。And when we reach the right turbidity, we rack to ferment. そして、マストがちょうどいい成長度、ちょうどいい濁りの度合いになったときに、発酵を始めます。Fermentation is carried out around 17 degrees. 発酵はですね、だいたい約17度前後で発酵させております。And when it ends, we move the wine in another tank where it lies for a winter together with the yeasts. そして、冬になってタンクに、ブレンドしましてから、酵母と一緒に、冬まで、次の冬まで、ごめんなさい、一緒にさせておきます。During this time, we do regular movement. この、酵母と一緒にさせている間はですね、ブドウの、ワインを、攪拌するようにしております。Of the yeast, and then when it is the end of January, we make the cuvée. そして1月まで、置いておきまして、その後ブレンドを行います。The blend time is very important. ブレンドの時期というのは非常に大事な時期です。Because working with more varietals, さまざまな、品種を使う場合は、we can increase a lot of the complexity. さまざまな品種をブレンドするとですね、複雑さを増すことができます。And we can compensate the differences between each vintage because not every vintage, each varietal is the same. そして、毎年毎年ヴィンテージは同じではありませんので、このですね、違う品種をブレンドするということは、ブドウのワインの品質を安定させるためにも非常に大事です。Specifically speaking about this wine, 特にこのワインについては言います。it comes from 4 grapes. このクストーザというワインは4つのブドウ品種から作られておりまして、which are not ripe in the same time. このブドウ 4種類のブドウというのは、熟す時期が一緒ではありません。We start with Trebbianello in September. トレビアネンロは9月に収穫しまして、And then we have Fernanda. その次はフェルナンダ。And ending with Garganega in October. ガルゴアネはおそらく10月に収穫時期が来ます。
So each wine gives different touch to the wine. ですから、それぞれのブドウというのは、別々の、方法をとっております。Trebbianello is a little bit powerful and fat. トレビアネンロは、それぞれのブドウ品種は違った特徴を持っておりまして、トレビアネンロというのは、パワフルで、少し、ボディがしっかりしています。But the most important are Fernanda and Garganega. でも大変重要なのがフェルナンダとガルガーネガなんですけれども、Garganega is a mineral perfume. ガルガーネガはミネラルの香りを持っております。And is very elegant. とてもエレガントです。And Fernanda is a little aromatic. フェルナンダは、ほんの少しアロマティックです。This is the reason for why we make a skin maceration for the Fernanda grape. フェルナンダは少しアロマティックな品種ですので、少しスキンコンタクトをさせます。Which means that we leave the skin together with the must for 4-5 hours before dividing them. 発酵させる前に約4時間から5時間皮と一緒に接しておきます。And this happens in the press machine. これはプレスマシンの中で行います。So we don't make any malolactics, especially in the last years, because the planet is warming. 我々はですね、このワインに関しては一般的にはマロラクティック発酵は行っておりません。And this is a wine that is perfect for a couple of years. そして、このワインはですね、これから 2,3 年先までは、大変美味しく飲んでいただけるタイプのワインになります。So that I don't speak, I don't want to describe the wine. I leave you free to judge in the total freedom. そして、ワインのテイスティングについてはですね、それぞれ細かく、どんな味かといったことを私の方から申し上げることはありません。皆様自身がですね、どのような味わいなのかというのを、ここに感じ取っていただければと思います。So, next wine. では、次のワインに、移りたいと思います。Next wine is Amedeo. 次のワインはアメデオというワインです。I'm very proud to present it because このワインを皆様に、テイスティングしていただくのは非常に誇りが高いことです。it's a wine that is give me a lot of satisfaction because we had a very good awards for this wine. このワインはですね、我々が作っているワインの中でも非常にたくさんの賞を受賞しておりまして、我々はその結果に満足しております。It is 7 years that Amedeo has the 3 glasses award on Guida Vini d'Italia del Gambero Rosso. そして実際ですね、このアメデオというワインはですね、ガンベロロッソでですね、一番最高評価であります、トレビッキよりをですね、過去 7ヴィンテージ、受賞しております。Which make a very strong selection of, and they select only 150 white wines in Italy. そして、このガンベロロッソのトレビッキールというのは、イタリアのワインの中で150種類しか選ばれない非常に賞です。But this is also a wine that gives me the possibility to explain better my philosophy. そしてこのワインはまたですね、私の持っている哲学をより一番よく表現してくれているワインでもあります。Because the research and the study in the vineyard, in the cellar, そして私らは、畑でもセラーでも、何度もリサーチ研究を重ねておりまして、give us the possibility to make a more important wine. そして、より素晴らしいワインを作るように努力しております。Without losing the typicity, the drinkability, and the easy approach that Custoza has. ですけれども、クストーザの持っている、飲みやすさとか、そういったものは決して失わないように、それでもよりしっかりとしたワインを作りたいというふうに考えています。Because all the wines, to make a good wine, the problem is the equilibrium. いいワインを作るためにとても大事なことは、要素の一つは、バランスです。On one side you have the acidity. まず最初、一つは、酸。And on the other side you have the mild part, which is alcohol and sugar. もう一つのマイルドなパート、それはアルコールと糖度です。So you have always to balance the wine because otherwise the wine doesn't work properly in your mouth.
この本当にバランスというのが一番大事で、この調和が取れていないワインというのは口の中で美味しいというふうに感じられません。And also, only if acidity and alcohol and sugar are balanced, the wine works in all your mouth, not only in the front or in the bottom. そして、このバランスの良さというのは、口の先だけではなくて口全体でそのバランスの良さが感じられるようでなければなりません。So if you have a more powerful wine, パワフルなワインであればあるほど、you have still to keep the same equilibrium. このような同じようにこの、均一なバランスを保ってなければならないわけです。But in one sense, you can use a higher volume. It's more everything. 例えばですね、音楽のボリュームを上げれば上げるほど、全部のバランスが取れていなければならないということで、それは難しいことなんです。For Amedeo, we found we reached this goal. アメデはこのゴールに到達することができたワインでして、working in a different way on the single varietal. そして単一品種で作るワインとはちょっと違ったアプローチをしています。We discovered that Trebbiano and Trebbianello are better if worked in barrique. 我々はトレビアーノやトレビアネッロというのはバリックに適していると思いますので、バリックを使っております。Garganega in barrique is terrible. She prefers the big vat of oak. そしてガルガーネガ、それと反対にですね、ガルガーネガはですね、バリックは合いません。大きなオーダルで、作るのが適しています。But the most important work was done for the Fernanda, which is the perfume of the wine itself. このですけれども、最も重要なのが、ワインの香りを決めるフェルナンダです。The perfume of the varietal, the typicity of the varietal, is inside the skin of the grape, not in the pod. そして、ブドウのワインのですね、香りを決める要素、アロマの要素というのは、果肉ではなくてですね、皮に含まれております。So we discovered that freezing the grape. 我々はですね、それでこの香りを閉じ込めるためにですね、ブドウを凍らせるという方法を考え出しました。We had the possibility to reach the real identity of the grape itself. このブドウを凍らせて仕込むことによって、このブドウ自身の持っている真のアイデンティティをワインに表現することができるようになったんです。So when we harvest the Fernanda, we harvest in small boxes. フェルナンダを収穫するときはとても小さな箱に入れて収穫します。Then we put into a refrigerator. そしてそれを冷凍庫に入れます。Until we reach 20 below zero or something like that. そして約マイナス20度まで冷やします。And then we put the entire grape in the press machine to divide to keep out the must. そしてそれをプレスマシンに入れて果汁を絞ります。Then the wine followed the same technique that we use for all the white, as told before. We leave the winter together with the yeast, but for a longer period. We wait until April, May before making the blend. そしてその後はですね、先ほどご説明した他の白ワインと同じ工程をたどりまして、冬の間は酵母と一緒に寝かせておきまして、このワインは、先ほどのワインよりも少しですね、ブレンドする時期を遅くしまして、4月から5月頃にブレンドをいたします。